y justo explota un caño de gas de alta tensión ahí. Ahí fue que terminó con todo el proyecto mesmo. Fomos até Santa Fé, hablamos con varios deputados en Santa Fé. Fue una movida bastante grande. Y a su vez, o parque não tinha que limpar o parque, não tinham para venir a limpiar. Não sei. Então hicimos uma movida grande entre os vecinos, nos organizamos e começamos a limpar o parque. Bueno, e aí era inverno. E o Cânia, como ela adorava prender fogo, já começou a fazer uma fogata y para juntar ramitas y no sé qué, las ramitas salieron muy altas. Los pibes se reprendieron. Aí, como hacía mucho frío esa noche, yo falei, bueno, vamos a hacer un chocolate para dar a los pibes. ¿Viste? Ya que laburaron tanto, ¿viste? ¿Qué da para los chicos? Entonces, hicimos chocolate, los chicos tomaron. Pablo Albano, que está en la otra cuadra, saíamos con unos camotes, aí já colocaram, os chicos já colocaram camote na fogata, e assim começou a tradição. E aí todos os anos, entre Cânia e Albano, começamos a organizar. Pensava um mês antes, começaram a organizar. E uma semana antes eles se dedicavam a isso. Eles tinham que fazer um muñeco mais grande para pôr na fogata. Mi papá una semana antes ya dejaba de tatuar, como si lo saben, viste que era tatuador, dejaba de tatuar, no daba turnos, se dedicaba enfocado a la fogata, y teníamos que cuidarla para que no nos prendan 2 días antes la fogata, porque volver a juntar ramas, bueno, ahora está bien, está parquipaseo, que no da una mano, todo, pero antes era muy a pulmón, era salir con una chata, hasta en bicicleta, con carrito, a juntar ramas, bueno, nosotros nos divertíamos porque éramos chicos a todo esto. Nosotros nos organizamos al armado de la fogata, musto, muñecos, la leche que trae, que juntan ellos con la cooperadora. Mi mamá es la que la prepara el chocolate en casa acá, como siempre se preparó, chocolate Águila, leche larga vida. Y hay toda una organización ya ahora, ¿entendés? Nos hablamos por teléfono, mirá, falta un mes para la fogata y ya tenemos todo una organización. Hacemos las antorchas y bueno, y todo así. También está ahora la MUNI que corta el tránsito, vienen los bomberos para cuidar, hay todo un... Y tratamos de siempre apoyar nuestro granito de arena culturalmente para la ciudad, sin esperar nada a cambio. No sé, a mí me divierte la sonrisa de los chicos que vienen acá, que eso es impagable. La verdad que los chicos, la verdad... La Fogata es una organización de los vecinos que data de más antiguamente, digamos. Es una fiesta que vienen organizando los vecinos hace muchísimo tiempo. El barrio Saladillo tiene mucha tradición de inmigrantes, de familias de inmigrantes, y bueno, esta fiesta pagana evidentemente se ha trasladado a diferentes lugares de Latinoamérica, y acá en el barrio Saladillo es en el lugar que más arraigada ha estado en la ciudad, si bien después se han sumado en otros barrios. Yo tengo entendido que esto viene de España, que es una tradición. Creo que había leído que allá se quemaban muebles y objetos con mala energía, digamos. Es un momento así de sacar lo malo. La tradición dice que en esta fogata lo que se hace es quemar aquello que ya no usamos, aquello que es viejo o aquello que ya no deseamos. Entonces, bueno, a veces se hacían figuras políticas y ese tipo de cosas, y luego eso se hizo extensivo a toda la escuela ya hace muchos años. Pero mucha gente también sé que pone sobres y quema cosas lindas también, como para que se cumplan. Ajá. A veces hago eso yo. Esta es una vieja tradición. Acá en la escuela esto tiene como 30 años, hace un montón de tiempo que se hace. Y eso fue tomando como una dimensión. Ahí es como que la participación de la Musto empezó a tomar otro color, porque ya partíamos en caravana desde la escuela, con todos los muñecos que se construían acá, con todos los muñecos que los vecinos cercanos hacían, y ese día venían desde acá y desde acá llegábamos al Parque Sur. Entonces como que se empezó a hacer tradición salir desde la escuela con la murga Matadero Sur
en caravana, tomando erijón, cortando la calle, nos sumábamos a otras instituciones que iban apareciendo en el camino. Y en el Parque Sur era el encuentro con el resto de los vecinos y vecinas que nos estaban esperando con esa montaña gigante de ramas. En realidad era una tradición que se hacía, digamos, desde hace mucho tiempo. Entonces, justamente, el equipo de la escuela dijo, tendríamos que tomar esa tradición. Y eso se hace, en realidad lo organiza, es conjunto, pero lo organizan los vecinos de acá del Parque Sur, de esta zona de la ciudad, que son quienes arman la gran montaña de troncos. Con el transcurso de los años, bueno, no recuerdo bien cómo fue que nos conectamos con el Parque Sur y vinimos al Parque Sur y bueno, y ahí se hizo lo que es hoy, ya desde hace un montón de años, que es gigantesca, que vienen de todo Rosario, que vienen los canales de televisión, que salen los medios y se hizo gigantesca. O sea, ya es del barrio, es de la ciudad la fogata. Hoy es la jornada previa a la quema que se va a hacer mañana sábado en el Parque Sur. Y hoy estamos construyendo muñecos, objetos que son para regalarle al fuego. Estamos todos organizando esto, todos los docentes, porque bueno, hoy y mañana, el día de armado de los muñecos y el día del encendido de la fogata y la caminata hasta el Parque Sur, es una actividad en que venimos todos, entonces es bien mustiano ese momento, ya es como parte de uno, digamos. La fogata de San Pedro y San Pablo es esperada en el barrio, por la comunidad de la escuela, hasta por el que nunca participó. Cuando las personas se anotan acá en la escuela te comentan, y hay un evento que se hace a mitad de año, sí, es la fogata, y les contamos, y después que transitan por primera vez la fogata te dicen que es un viaje de ida, como que es un lugar al que nunca uno va a dejar de ir. Mi nombre es Luciana, yo participo en El Puente, que es un espacio de arte y salud que está dentro del Hospital Roque Sáenz Peña, que es un espacio que tiene casi 12 años o más de existencia. Mi nombre es Rocío, también trabajo en El Puente. Con Lu estamos a cargo del taller de arte de ahí del espacio. Y hace 2 años que venimos con El Puente, que empezamos a decir bueno, que estaría bueno tener una relación con la escuela y que es una fiesta que está bueno para poder venir con los pacientes y la gente que viene al puente, porque es gente del barrio, o sea, gente que vive acá, cerquita. Bueno, yo igual también soy del barrio, alumna de la escuela y mis hijas desde muy chiquita vinieron a participar en este ritual de la fogata. Y más que, o sea, también fueron alumnas también del colegio. Uno pinta en el techo y los otros... ¿Vamos a la otra mesa? Sí. A escribir los y a dibujar si quieren... Personaje o... A ponerlo ahí. Mira cómo corre más con agua. ¿Viste? Bueno, soy Adrián Polsikov, secretario de Extensión de la Facultad de Humanidades y Artes. En este momento estamos en el marco del Festival Yo Noé de la Escuela de Bellas Artes y trabajando para la fogata de San Pedro y San Pablo. Nosotros entendemos la extensión desde el paradigma de la extensión crítica como una co-construcción de conocimiento y en el marco de esa co-construcción un diálogo de saberes que tiene que ver con esto del diálogo entre los saberes populares y académicos y que en este caso en la fogata se materializan en ese trabajo común. Y empezamos a trabajar en el barrio Corriente y ya hace 35 años que estamos haciendo talleres para chicos de 3 a 12 años, que decimos una edad, pero tenemos chicos de 14, 15, 18, 22, digamos. Los chicos tomaron el taller como su casa. Mi nombre es Francesca y tengo 8 años. Compartir, estar con mis amigos y expresar mis emociones. Estuve pintando porque vamos a hacer un carrusel para una fogata. Pinté un cartón para mi deseo. En esta actividad participamos desde hace más o menos 8 años junto con la Facultad de Humanidades y Artes, con el programa de extensión de la facultad,
que trabajan desde hace más de 20 años con nosotros, así que estamos muy conmovidos con toda esta movida que se viene haciendo. Convengamos que el arte forma parte de toda la vida de todos, nos guste de alguna forma o no. El armado, el trabajar codo a codo con el otro siempre es como gratificante, ¿no? Y que nos potencia también. Bueno, yo soy Silvia, soy mamá de Juli. Hace 7 años que participo en el Taller de la Libertad, ayudando y colaborando con un montón de cosas. Y armando la muestra para el sábado para la fogata de la quebrada del Saladillo. ¿Cómo te llamas? Jafina. ¿Y cuántos años tenés? 10. 10. 3 años. ¿Qué pintaste la calecita? ¿De qué color? Marrón. Y yo creo que nosotros lo hacemos para transformar, o sea, eso que uno quiere transformar en otra cosa, estar con otras personas, en un ritual, nada, que el fuego ahí aglutina. No sé, te da como un poco de esperanza, ver gente junta alrededor de una fiesta, sea en la calle, que sea popular, que pueda ir quien quiera. Creo que ahí hay algo de esperanza en eso, de que algo, o de poder, más que de esperanza, de poder construir con otro. Me parece que eso es lo que me da como, bueno, esto se sigue haciendo a pesar de todo lo que está pasando. Sí, de que también poder pensar de que la salida es colectiva, y que podemos entre todos. Mi nombre es Mariana Romano, soy coordinadora del proyecto Contar con Imágenes, de extensión de la Facultad de Humanidades y Artes. Desde el 2011 nos empezamos a sumar a la fogata, específicamente en el Taller de la Libertad, el 2018. Y bueno, nos parece un evento sumamente enriquecedor, donde los recuerdos persisten por mucho tiempo. La idea que sostenemos desde Extensión es el trabajo colectivo y colaborativo, y es la fogata es como el momento de explosión de esa forma de trabajar. Como anécdota, el entusiasmo que le ponen los chicos cuando ven el armado, como la participación. Y yo creo que la importancia es que la gente se encuentre, que pase un buen momento, que conozca algo nuevo, porque durante tantos años que estoy participando de la fogata hay mucha gente que viene por primera vez y queda maravillada y después sigue viniendo. Entonces creo que es eso, un lugar de encuentro, de un buen momento, que la vas a pasar bien. Más allá si haces muñecos o no, si haces muñecos la vas a pasar súper bien, y si los quemás también la vas a pasar más bien, y si no te venís a ver la fogata, que está buenísimo. Me remonta a mi infancia, porque cuando yo era chico en la esquina de mi barrio hacíamos, todos los años juntábamos ramas y hacíamos guardia, porque la otra cuadra venían a robarnos las ramas. Es una actividad muy linda, creo que eso no se debe perder, más en esta época, ¿no? Que están tratando de borrarnos todos los recuerdos. Es gigantesca, es un espectáculo precioso en medio de la noche, dejas de tener frío, te tomas un chocolate y bueno, ya es precioso. El calor que nos brinda y todo, poder trabajar sobre todo esto de los deseos y las malas energías, que se vayan, que fluyan y que venga lo nuevo, lo poderoso. Se va todo con el fuego quema todo, purifica y bueno, y vienen las buenas energías, las buenas vibras se sienten con el calor. Que todo sea bueno y bueno, que a pesar de todo esto, el año que viene con la quema puedan venir cosas mejores para el taller, para los chicos, para cada familia. Al fuego, y le quiero regalar momentos de buena salud, de trabajo para la gente, y algo personal, lo puedo decir, que pueda entrar al maratón de Tokio. Que nunca se olvide más esta celebración. Que mi familia siempre esté conmigo. Dejar todo lo malo y que venga lo bueno.
Eso. Me acuerdo de una vez se quemó a Messi. Y a los 2 años salimos campeones. O sea que bueno, por algo, o sea, se quema algo para transformar algo. Para mí, bueno, nada, es el punto de encuentro que tengo con mi papá. Es un pequeño homenaje que le podemos hacer y mantenerlo vivo con las cosas que él hacía, con lo que le quería devolver a la ciudad, que tanto le dio. Que si bien estuvo toda su vida acá, yo calculo que es eso, es un homenaje y algo que lo hacemos de estar vivo. Hicimos como un dragón, jirafa, cocodrilo, algo raro. No sé, pero quedó lindo. Que siga, va a seguir esto, ya sí, cada vez más gente y es popular, es una cosa popular esto. Se quemen todos los malas ondas, la unión de la gente, los muñecos que hacen y la alegría de la gente, todo esperando este momento.